Ternyata ikan pari yang sudah diasap lalu dibikin sambelan seperti ini enaknya luar biasa. Pak suami belum bisa jatuh cinta dengan ikan pari ini. Jadi sarapan kali ini aku dedikasikan untuk diri aku sendiri ya. Nah, pertama-tama aku goreng tempenya dulu. Seperti biasa ya, menggoreng tempe pada umumnya. Untuk bumbu pencelup tempe ini aku pakai tepung bumbu sajiku dan satu lagi pakai racik ayam. Kemudian tambahkan air, lalu tambahkan sedikit garam, aduk rata, lalu celup-celup tempenya. Diamkan sebentar baru digoreng. Nah, biar mendapatkan ikan pari yang gurih, jangan lupa ikan parinya juga dimasukkan pada bumbu pencelup tempe ya, biar rasanya lebih endulita, lebih gurih dan nendang banget. Dan untuk sambelnya aku hanya pakai bawang merah dan cabai saja ya. Digoreng hingga matang seperti ini lalu diangkat. Selanjutnya taruh di cobek lalu dihaluskan. Jangan lupa dikasih garam ya, atau yang suka pakai penyedap silakan ditambahin saja. Nah, setelah halus siram dengan minyak panas bekas gorengan ikan tadi biar rasanya semakin enak dan endul. Nah, buat teman-teman yang belum pernah mencoba, jangan lupa dicoba. Dan yang sudah menonton sampai detik ini, terima kasih banyak. Sehat selalu dan dadah.